Zakma pai flya nok bisingo pherang krei tini karen krei haike phatharan ongkori phaikya belai siari ani uklog rong nokra narok belai siari phaijak kaito kaham korang srai dani khaklayu korang srai nongna tei norok jotono kaito kaham telam sogo live session no korang srai na haleluya kaito kaham Padi tini boseng keplai ke kaito ni kok surang lainai kuplung lainai obo hai phung kesang jorabo otong thokma juda haleluya sono phan ketal ro haleluya kaito kaham nang mo man khang ke bisna bisung habai khanaya oi nok ni ongkhor di okay fresh nobar tei de katal sal kaitor sono bless klaimani hamari klaimani okay nashik di ongkhor di nok ni ongkhori khnadi bless ngai hamari mannai to mungno obai wak khainani jaga tongo himnani jaga tongo himtatei khnadi okay hallelujah praise the lord chung je tini kathang o sungsaro complain riya khe tongna nangnai jefru sung complain riyawi tonglainai afruno tamungnai hingke chung enjoy khlaimanai all life no hallelujah kemo borok tam khlai hingke sudu complain life o tamungke sudu complain okay tamo hanga ke nukunga hai omok hai krei okay khaksangya tongthogya du aba haimang borok ni complain ru phiaba nang angle abo hai englai thai krei sing always tamungke kaitono hambai relai thai okay every time chini duty tamungke kaitono hambai renani se tange hambai renani hingkangke sing o sungsaro je mani tongmani bebagno sabuni jarei kaitoni jarei kathang sabuni jarei kaitoni jarei hallelujah praise the lord so everything je manmani sabuni jarei hingke kaitoni jarei abuni bagai kuno oja complain rejaknai ksekrei hambai rejaknai simise hallelujah praise the lord fading sing elamba khuluk layana 1 John chapter 4 verse 7 1 John chapter 4 verse 7 sing khuluk layana 1 John chapter 4 verse 7 hallelujah 1 John chapter 4 verse 7 singjo to Bible khuluk lainai te kai to na hambare layan faidi Father thank you so much o fungkasang jorao nangni ni apply kok bai ka ha bless khlaya thangi tongo amari khlaya thangi tongo koplong khe afana thangi tongo chungbelai tong thokjak nungchini logi wo always tongmani bagai your grace care protection is enough in our lives Father thank you so much submit unto you in Jesus name amen amen hallelujah yes Lord thank you hallelujah faring kangaseng khuluk layana 1 John chapter 4 verse 7 tam sai tonga jaga wo we should love each other because love comes from God amen we should love each other because love comes from God okay sing khoraksa te khoraksa mas ma hamjak lainai sing khoroksa te khoroksa ma se ma hamjak lainai tangal hamjak ma bo kaituna aruni se phayu hamjak ma borni phai hamjak ma kaituna aruni phayu amen hallelujah hamjak ma kaituna aruni jehetu phayu ba hamjak laima abchini bisingo tongna nangnai abchini bisingo nukjakna nangnai yes everyone who loves has become God's child and knows God haha je brok hamjak nai bos kaituna busa nang tomono khoraksa sana nasleri tongo hungke nang kaitona no khungni yako
nang kaitoni busani position sokpai manyaku tangi hinkangke nini thanio nasler ma kuplung phiaba elambago tamsa hangke elambago okok no sao kaitorni aroni se hamjak ma phaima ba khoroksa sing hamjak laina nangnai tomon a hamjak man chini bisingo kori hinkhe chung kaitoni busa se ungyaku kaitoni busani position sing sokpai mani kese kalayaku hallelujah kaitor kaham tongthokjak nable tomungno neng khoroksa singno joli ui tongo hamjagui manyangui tongo hingke aro problem tongo jotono hamjakdi a borokno nana rasle joto jolijak bwthana da musungjak bini paper bini problem okay khoroksa borokno bwthana musungjak bini si problem nini problem yeble khoroksa no hamya sawi tongo bini problem nini problem ya khoroksa no sajak yangi tongo abo borokni problem abo nini problem ya so aboni bagi no nang te khoroksa bwthana musungjak honi nang bwthana ta musungdi te khoroksa no saya hono honi nang saya sanata thangdi te khoroksa no hamya khlayo honi nang hamya khlaya ta thangdi tanghola abo chini duty ya chini duty tamung gangke hamjaknani se reason tamung ke chini kaitor ka hamjakma bini aroni phayo chung sabuni hingke bini so kaitor nise nokungni ke chintani hamjakma nokungo je bokhorok tongnai bose hamjakma bini aron cha hamjakma phayongke chini thani a hamjakma nukjakna nangnai a hamjakma tongna nangnai tomono a hamjakma kwrui hingke chung kaitorni nokungni kaitorni busa wngmani kese kalaya tangmale bofa hamjaknai busa bo hamjaknai ni ongnani nangnai hamjakma bai thangse bo phaba जों busa hamjaknai rok a hamjakma chintani nukjakna nangnai tomono hamjakma nukjakya mane no जों abo pani busani position o kwskwrui okay so aboni bangai जों tolabo pori thanga tamnuk verse 8 okay omage swijak tongo whoever does not love does not know God. Yes, right kok. Nang tomono hamjakna sa siyako hungke nang kaitono sa siniyako. Nin thane hamjakma kwrui mane nang kaitoro kwrui. Hamjakma wo nang kwrui mane nang kaitono siniyako nang kaitoro sabo saisi mayako. Ake nang kaitoro kwrui. Hamjakma kwrui mane nang kaitoro kwrui. Srai kok. Tang mane je borok hamjakma kwrui a borok kaitono siniya bo kaitoro sabo saisi mayako. Bo kaitoro kwrui kaitoro bekono lendan kwrui. Okay, verse 8. Whoever does not love does not know God, because God is love. Amen. Kaitorong ka hamjaknai, kaitorong ka hamjakmung, kaitorong ka hamjakmung, kaitorong ka hamjaknai, hamjakma kaitor aroni phayo. Nang tomong hamjaknai siyako maneno. Okay, nang tomong no hamjakmung tamo. Abono siniyako saimeyako tai nini thani kwrui maneno. Nang kaitor sabo saisi manyako, nang kaitor bekono lenden kese kwrui. Srai kok verse 9 omagin sujak tongo this is how God saw his love to us. He sent his one and only son into the world so that we could have life through him. Amen. Hallelujah. Verse 9 tam sujak tong kaito to bini hamjak mano phunuka bai ke Jisu Kristo no chini langmao rohori. Amen. Osungsara rohor ka bo. Okay. Hake Jisu Kristo ni bising tui chung joto no okay a hamjak mung khobjak situng te bini nukungni klai situng aboni bagai. This is how God saw his love to us. He sent his one and only son into the world so that we could have life through him. Sing amol brumni langma bini bising tui baithani klai ne man situng aboni bagai no kaitor bini hamjak mano Jisu Kristo no chini langma rohorka hake sing tabuk joto no saimano a Jisu Kristo ni jarinyo sing tabuk boro hangke sing tabuk mathangjak mungo sing tabuk boro hangke sing tabuk hamjak mungo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. So tabuk sini o jaga srai ke srangjaknai ba bujijaknai tamo chini srai ke srangjaknai bujijaknai tamo hangke okok no tabuk kaitor to Jisu Kristo no rohorui hamjak mungno phunuka chungle bahai ke chini hamjak mungno kaitoni phaisingo phunugui tong sungmung. Okay. Tabuk norong thani ang sungkata norong answer bahakire nai. Norong thani to mung ang question sungkha norok answer bahakire nai kaitor Jisu Kristo no roi bini hamjak mano phunuka bini hamjak mano yafarka tabuk nang je Jisu Kristo tui kaitoni nukungni kha tabuk nungle bahai ke nini hamjak ma kaitoni phasingo phunuknai nungle bahai ke nini nang je hamjak mungo tongo nang je hamjak mungo tini abo bahai ke nang phunugui tong kaitoni phasingo nin thani aba hamjak nukjagui tong keba answer tong kebni thani bo keba answer naida
Tomon koroksa sung thani answer tongong ke answer ui mano. Okay. Hallelujah. Kaito kaham. Kaito kaham. Hallelujah. Sab answer nai. Okay. Bukuk Rebecca. Kaito ni kok khanama bai. Cholo. Koroksa ni answer khanaka. Take answer nai da. Praise the Lord. Hallelujah. Kaito kaham. Bini khairok ma hamzak ma paiflaya. Take answer nai da. Praise the Lord. Hallelujah. Sengmung ko obono. Kaito to Jisoo Kristo no roi hamzak ma phunuka. Nongle bahai ke nini hamzak ma kaito ni phasingo phunugui tong. Ani sakmang bebak no yafaro. Okay, chini bukuk shanti ni bisingtui. Te koroksa hangangke. Kaito ni mung kuchuk khlaimani bisingtui. Okay, bahai ke kuchuk khlai tong. Okay, nini sakmang pholano bahai ke yafari tong. Bukuk shanti ni thani ka question ang phiunai. Te koroksa Grace di prasa. Okay. Na kaito ni mung kusuk khlai mani bisingtui. Bahai ke kusuk khlai tong nang kaito ni mung no. Kaito ni kok khnawi a kogo ya prishama bisingtui. Okay, kaito ni kok khnawo belai kaham tak bahai ke ya prishawi tong nang. Okay, buku kobita kaito ni musungtui tongma bai. Okay, kaito ni musungtui tongma bai. Amen. Cholo. Te koroksa hangke borok no hamzak ma bisingtui. Okay, tomon hamzak ungka hamzak ma bahai ke phunugui tong nang. Bahai ke hamzak borong thaniwo. Okay, hamzago to hamzago sung normal ango borong hamzago but a hamzago bahai ke phunugui tong nang. Okay, te koroksa brother Susanto by prayer and activities in his service. Okay, cholo prayer te kabangma samuhu mu gadalma bisingtui. Okay, cholo amen. Tekebo jorana naida. Prosno obono sungmung obono kaito Jisoo Kristo no roi bini hamzak mana phunoka. Tabuk sungje a hamzak mungo a hamzak muno manai asika talika kahamon ka busani thayo sokpaikha. Tabo as a busha sung kaito ni phasingo chini hamzak ma bahai ke phunugui tong. As a busha bahai ke mane nini bisingtui je hamzak ma ongkhorui tongo. A hamzak ma okay abo kaito ni phasingo bobo haike abo ongkhorui tong but bahai ke abo nukjagui tong nini life. Praise the Lord. Kaito kaham joranai mano te nana musunai rok koroksa hamzak mabai te chuba mabai. Okay, bahai ke hamzak nang bahai ke chuba nang tomon te sha deeply thangka na deeply ke question sungna thangka ke bahai ke nang hamzak. Okay, bahai ke nang chuba. Okay, tamno chuba ma han. Hallelujah. Praise the Lord. Tang hingke tini kemo borong no poito khode khlai ngake khlayo le hno. Ke bahai ke khlai ngake answer kerengi thango. Nang poito khode khlai ngke ke bahai ke nang poito khlai ngke answer kere. Tao nang soro suba ke subao bahai ke suba. Tamno suba ma han. Okay. Oba haita. Tao tomong no nang suba ma bai hamzak ma phunogui tong nang bahai ke chuba boi tong. Okay. Chalo. Tang hinke tang o question ro sungjagui tong ke tang o question no sungnani klai hinke kobangma jorao hamzak ulo hlanlayo hamzak mung nukjagya. Koroksa hamzak laidi hini salainai bango but hamzak mung nukjagya. Okay. Bibas deporma kaitor bai godaloi te hambai rei tongma bai. Okay, cholo te koroksa semol kaitoni busha engkhaba busha haikeno kaitoni kok khnawi Jisuni tomung bai kosolke tongthai. Amen. Cholo te koroksa bukuk sopna deborma kaitoni kok khnama bai te shuri ma bai. Okay, te koroksa borokni kaham hamyawo. Okay, ganawo tongmani bisingtui. Okay, kaitono poito khlai mani bai. Okay, te koroksa hangkangke kaitono hamzak ma bai. Okay, cholo abono kaitona hamzagu nang bahai ke nina hamzak ma bahai ke.
nina hamjakma bahai ke nugjagui tong ba hamjakma bahai ke sijagui tong kaitoni faisingo hallelujah teise sing Bible porilayano Kristo Jesu Kristo ni tomung simi bisingo nugjakna nangnai bobai hamjakna nangnai okay जों बबो परिलायमानि के verse 9 no जों परिलायमानि 1 John chapter 4 verse 9 1 John chapter 4 verse 9 ang poritong kanadi this is how God show his love to us kaito to bini hamjakma sabno roi punuka bini okay sak bai thangni sajla susu koroksa susu one and only son bono rohoroi kaito bini hamjakma no punuka sabno rohoroi bini songdari susu sajla Jesu Kristo no rohoroi bini hamjakma no sabo punuka kaitor punuka okay tabuk sungmu hungke okay a hamjakma kaitor punungma bai sung mutangjak mungo sok paikha जों जे tabuk hamjak mungo tongo जोंले bahai ke chini hamjak mana phunuk lainai bahai ke sungsini je sung je hamjak mungo tongo te a hamjak mung sok paikha a hamjak mung tabuk kaito ni bagui abo bahai ke chini bisingo nukjakna nangnai te bahai ke sung phunuk lainai totong answer ke bani thaniwo bokhabai bukhukbai poito khlai nango okay abo to thing tongo जों bokhabai poito khlai kya okay bukhukbai go shikha event जों okay tabuk thajing samhai poito khlaio yes nang poito khlaima bagin jisumai thansango okay tabuk yes nang chubana chubao honi saw yes nang chubao mungsasang nangmani bororoni thaniwo logi tongo thing tongo tabo a hamjak ma to nang okay heke phunugui tongo but tabuk soi o jaga tamno bujirena thangi tong bobahai hamjakma bobahai ke sung phunuk lani nangnai ba bobahai hamjakma sung phunuk tong kaitole musungjak oronai di answer o jaga on tongo kaham ke pore di nang okay o jaga nang answer nai di 1 John chapter 4 verse 9 obono nang tise pore pidi orono nang answer man nai tangi hingke nai di tangi singobona sukheke kok egi mas halai tonglai hingke jesuk jora o je verse 9 o kuthuk ke swijak tongmani okay abono sing kuthuk ke bujia sak jora o hamjakma hanmani abo soike sing bujilai manlai hango a bujilai manlai ani bagani tini suk jora bukhuk jora no hamjakma bukhuk jora no chubama aboni porete extra kono activities nukjakmani krei okay naidi जों o jaga nugo जों tomungno romans porina thangke जों tamunuk romans chapter 12 romans chapter 12 porina thangke जों tamunuk keba answer dari mano romans chapter 12 po porikha nang waisa pano tomungno porikhanke aro answer tam rojak tong ba tam bujiri tong chungno romans chapter 12 Romans chapter 12 tam bujiri aro sungno oro sung 1 John chapter 4 verse 9 nuka kaitor sungno hamjak mao omotui khe phunuka beni songdari sajlani bisingtui chung mutangjakna tuikhe kaitor bono osungsara rohorka kaitor sabono rohor bini hamjakma mari hisabe bini songdari susu sajlano tabuk nang je kaitona hamjago nangle bahake phunuknai kaitor buslano roi phunuka nangkhe bahake phunuknai aboni answer hangke Roman chapter 12 bo tongo okay bukhung Maryland ke sao ang kaitoni kok thaino je bujimani no borok rokno sawoi khnaroi tongo kaitono borok suri manthang te ani hamjak mano omo haike phunugo ang amen praise the Lord okay chalo nor kaham ke khnaoi tongo ke nor buji paisinai tam naidi oro kaitor bini songdari susu sajlano rohorkha tabu kaitor musung jamaka tamo sungbo chini takhuk ni bagui okay living sacrifice
gothangui sak bedogui remani example hangangke Peter song example hangke Paul example Jisuni sagri rok Thomas song borok naidi nini ani thaniwo ahamzak mungno tunirinya ni bagai yapari rupanya ni bagai langma rekha okay borok kaham ke business khlaye borok kaham ke okay hik sai okay besharok bai ke bo time spend khlai nogo tongi man khamu naidi borok nokhong yakari kabuka borok sakno bedogi rekha theinani goshika a hamjakma je sokpaike bini langmao je hamjakma sokpaike abono phunognani bagai mothang mung je sokpaike abono phunognani bagai te a mothang mung te khoroksani takhuk nango hallelujah praise the Lord abuni bagai bothar jaknano kirilia tokthar jaknano kirilia sak bedogi rekha theinano goshika living sacrifice yes hamjaguni main proman okay pro bahake rna inke nang sak bedogi remani nini te khoroksa takhuk ni bagai hallelujah angma de masa saimanya ani takhuk masa na nangnai ang tabuk jesukpan kosto mantheng ani takhuk mothang jaknani nangnai ani bukhuk mothang jaknani nangnai obahake jefru living sacrifice khlayo abose soini hamjakma nogo tongtu tui jotono hamjagui mano nogo tongtu tui ting tongo do ting tongo abo okay nogo tongtu bebakno possible but jefru nang nini sakno tai was wan sukliya ang to already saved Jisu Kristo bai thansangkha ang borok katalungkha ang tabuk mothang jak mungo ang tabuk kaitoni hamjak mung bisingo tabuk kaitoni hamjak mung ani bisingo sokpai khaba ang tabuk ani langmano resinai te khoroksani takhukni bagai ani kaitoni mung kusukne bagai abono sehono soi hamjakma phunukma amen hallelujah Jisu Kristo hamjago sukna hau tongto ang norokna hamjago do o sungsani borok rok ang norokna hamjago do ni saime deba bo hamjak mano bukhuk baike ang norokna hamjago ni sapaya bo je hamjak mani yes Jisu Kristo je hamjak mani abo bo bukhuk bai sirik sirigi sapailia bini langmano roise bo a hamjak kenadi jefru sung comfort zone ni ongkhori phainai afruno sung srai ke kaitor je chini bisingo hamjak ba ya sung je ti mothang mungo te sung je kaitono hamjagui tongo abo srai ke nukjaknai jefru comfort zone ni ongkhori phainai yes comfort zone busi khnable ani nukhongo ani bosabotei ani hi oka ani jati masa abo haike jesuk jora nung tongo a jagao tamo nukjagla khangke abo asuk jora tongnai hi hello hamjago do do asuk jora no tanginke tini living sacrifice sakno bedogui kaitoni thanio yafar sugui a kaitoni mungku chukni bagui a kaitoni hamjakma je bisingo tongo abono phunuknani bagai sak bedogui ongkhori phainai belai kisa jotono nogono belai kheno ake tamnai anu khungo rang gobang khlainani anu khungo dalanok tanglainani anu khungo okay kwbangma sabaya nungbai ke tonglainani a target nu jotono yapri sewi tongo ang jespa nung siteng o sungsar ta hainse maya kanai sungsar gnangei ani kaitoni hamjakma ani thani sokpai man hai ang te khoroksan thani tuni reinai obo haike sak bedogui ongkhori phainai belai kisa okay tirpra hastena nung tangi tini asu kului matong complain ri matong reason ke okay sak bedogui living sacrifice khlaiei ongkhori phainai belai kheno kisa jotono Bengaluru Hyderabad Punjab okay nukhung khibui okay ajaga kulini samung khlai tongui maniyo ajaga o okay hotel mairang hui tongui maniyo sacrifice khlai maniyo but kaisa kami te kaisa kami o sacrifice khlai manya kothoma kahamni bagai bosuk kirima singsa naidi okay even belai kheno tongthogyangui phayo jefru khnawo samung tangna thangmase thaikyapo
खर बुस्तुसो गोथै सकबायखे फातार हानि तिरफ्रा हास्तेव थांमानि तामनि बागै इनकाम खालायनायनि बागै सेक्रिफाइस खालायखेब बेनि आमा बाबुनि याकारे क्लांखा बेनि ताकुक बुकुनि याकारे क्लांखा आ जागाव हटेलो ओके माइरं हुनानि बागै आ जागाव गोबांमा कम्पानियाव गार्ड होननानि बागै आ जागाव गोबांमा ओके सेलें सामुं खालायनायनि बागै तामु खालायखे हंके ओके bo bini nokong okay oba hakeno bini takuk bukuk bebagno yakari klangkha tei bahake kifil ke thei kifil ka mane living sacrifice bo khlaika tamni bagai rang khoksa khongni da aji mano aboni bagai tabuk rang khoksa khongni de bagai nokong yakari mano nokhuk yakari mano takuk bukuk yakari mano tabuk nung je mothangjak mo sok paikha o mothangjak mungte khoroksa ni takuk nango oboni bagai nung nokni sudu sunung ongkhori manyako okay nadi nung je tini ang hamjak mungo tongo an kaito ana hamjak ang mothangjak mungo thik no tongo tabo a hamjak mung je nindo sok paikya tabule nini thaniu nukjagoi tore tong tomro nukjag ke because la nung tapon je nogon klaijak bla okay tapon je nung comfort zone khunu bla nini wan sukma takpono bahake rangnang khaimano abu sikubla nini wan sukma o takpono ani kaito je ana hamjak mung yapari mothangjak mung yaparka ani takuk bo mothangjak na nangnai awan sukmung su sok paya khubla okay nogo tongtodin joton dialogue rena nayo nokni ongkhona naileya comfort zone ni ongkhona naileya okay kebo phano okay living sacrifice a kathangoi sacrifice ani kaitoni bagai an kaitoni mungkusuni bagai aba ke ongkhori phainai biko kusikri khubla kok busi jatom hallelujah kaito kaham bini khairokma hamjakma paiflaya awni bagai faidi chini o jagao srungjaknai tamutini kaito suna hamjaka berai keno a hamjakma dynamically chini thaniyo sok paikha hallelujah praise the lord hallelujah naidi jefrusung living sacrifice khlaya mane jefrusung comfort zone ni ongkhori phaya sakjora a hamjak munuk jagya okay nini kok sajangna nangano nung tini thomas ni kok tangi saitong bon nok khugya kare ka buka kerala o phai coil sului buthar jaka bini kok sajago tangi sajak ke bosoi living sacrifice khlaikya tini peter ni kok tangi sajagi tong peter yes okay sacrifice khlaikya jisu to cross kanta bujago normal khe boke bahake bujag ulta khe okay paul sacrifice obono hunu sacrifice okay borok tomuna bahake jelo tongtutui phano bojak tokjak phano okay tini kothoma kaham piria hangke taya hamjak muno borong thani yafaria hangke tini kaitor jesuna asuke hamjago singabuno saiman gala kamo hallelujah tomro kaitoni hamjak ma abo nini bagai belai kotor te a hamjak mungno mothangjak mung tu phai khangke ba tabuk nung bahaino nogo sok sok kha suna ta thangsibi okay tarmane haino ongkhori phaibe deni samania tamo nung ang jeng jotono chini target kaisan tongna nangnai ang mothangjak mung sok paikha jisu kristo tei ani thaniwo mothangjak mung sok paikha ang okay kaitor je ana hamjak abang srai saimankha kaitor ano hamjakha jisu kristo no rohorkha jisu kristo toikha thangai basakha tei a hamjak mungan thani sok paikha bobai thansangai kwrung ang taw mothangjak mungo tabuk ang bo haino okay obo haikani living sacrifice kathangai ang sak bedogoi marisinai todo thei thara thang saimenya ang je tini mothangjak mung sok paikha same ani kaito nang hamjago ani kaito ni mung kusugni bagai te ani kaito je ana barjar mani sangsar grangai thangni kothoma kaham peredi aboni bagai ang bo haino sacrifice khlainai hallelujah praise the lord hallelujah yes nang ongkhona nangnai okay nung tirpra hasena kaham ke nungna musungu bad nungo song khoriako nung habawo song khoriako okay khetawa hain maya saya khetawa hain mugitung naito ke toria aro habawo ongkhori bornani nango kainani nango okay tabuk osungsaro sona kaidi bordi ni saya osungsar ke kaitor sona tamsa thangdik sungsar ganangi thangi rasara oisidi ni sao tarmane tamo jisu kristo thei kosok jakha te a thei kosok ma joto borok kathar khlai jakha tarmane joto borok no ready already tabuk borok no thangai sawina simisi sukrobui nung already mothangjak mungo nung already jisu kristo ni thei bai susajak nung already belai hamsajak belai talekha kaham nung kaitor no khungni se mol burmni se sing tabuk thangai sawai laina nangsinai hallelujah praise the lord amuni bagai okay sacrifice living sacrifice mane buji kana ble nini income bo sacrifice na nangsinai okay haikese nung thangi mane ble nini income sacrifice kain nangsinai tini kengma bordok okay kebang ma samung nungmung kebang ma te kubon ro ke kaham ke no khorso khlai mano but
kotoma kam pilai tini khorso khlai mannai belai tugu borok maini a jagao okay a jaga puisa rok songkhorchi nai 5 taka coin sitrama rok okay 10 taka kisa kisig rok okay kaitoni hani bagui kaitoni mungkusungni bagui okay financially borok sacrifice khlai manya okay financially borok sacrifice khlai manya living to ton tongradi kathangai sakno rwnani to tos tongradi okay rang je nang ajiwi tongo arobo nang sacrifice khlai manya okay even nini yapri to karakma nang rango bo korei yapri bo korei prayer bo korei okay tini kengma borok okay prayer khlai manya ble suri manya lawi manya bufro prayer khai bufro suri nganga je pro sorry hamiango je pro nukhongo problem ngo afro sims borok suri laisiwo afro sims borok kaitono muito mansiwo je pro kaham taza sira khorang sang afro kaitono hambai reglak afro kaiton thani suri glak je pro basai manya okay afro so kaitono muito manjak nai je pro bini kokse ongkhorli afro so kaitono muito manjak nai je pro sai semali afro so kaitono muito manjak nai je pro bisnaw klaijak afro so kaitono muito manjak nai je pro sak kaham pro borok kaitono pogoi thango abuni bagui no faidi nang je tini sak kaham fadi omono jora kaitoni mungkusuni bagai yapri shanani fadi nang tini je income khlai tongo obono jora sacrifice khlaine nini income no hallelujah praise the lord tangi hinka jaga kaitor big rangi tongkhar din mania nang je kaitono hamjago a hamjak manini bisingti nus nukjagya okay nang buku ko chiri khoi tongwa hamjago nukjagya ble aba action ongkhona nangnai hallelujah praise the lord fadi abon bagai singte se tola phajing pori thanglai no singna tam bujiroi ton o jaga verse 10 lo tamni sa 1 John chapter 4 verse 10 1 John chapter 4 verse 10 this is what real love is obose soini hamjakma it is not our love for God okay it is God's love for us okay tabuk Jisu Christ paimani thei paimani obos sabni hamjakma obo kaitoni hamjakma amen hallelujah obo kaitoni hamjakma he sent his son to die in our place to take away our sin chini jagao Jisu Christ thei paikya chini sumsokno bebang rojui paibekya hamjakma ko omotise जों काइतनो हामजागो अकगिया बसे जोंनो हामजागो आमेन हालेलुया हाके बिनि साजलन रहरि जोंनो सुमसकनि फियकना बागै राथारि ओके बारक जाकनानि बनो आमेन हालेलुया प्रेज द लर्ड काइतर जोंनो हामजागो जों काइतनो हामजागै रोगथारि फाया ताबो काइतनि हामजागो सिनथानि रोगथारि फायो बाहायके जिसु ख्रिस्टते हालेलुया जों काइतनो साइनावा बाहाया काइतर जोंनो साइनावो जों काइतनो हामजाग्राव आबाहाया काइतर सोनो हामजाग्राव काइतर सोनो हामजागै बिनि संदारि साजलानि थै कथार बायखौ सुसाविसन कथार खलायै आसक पजिशन काहामनो याफारो आमेन हालेलुया ताबो कलाइ साकेनो जों साइन्या फानो काइतर सोनो हामजाका ओके जों डिमान्ड खलाया फानो काइतर सोनो हामजाका ओके जों मोथांजागनानि जुगया फानो मोथांका जों सुमसं नाकारजागनानि जुगया हाइफानो जोंनो बो नाकारखा ताबो आसक कलाइ साकेनो जिसु ख्रिस्ट तै काइतर आसक हामजागमा फुनुकाबा ताबो आ हामजाग मुंचिनि बिसिङाव सक पाइखाबा ताबुगले चिनि बिसिंति बाहायनो हामजागमा नुकजागना नांसिनाय आमेन verse 11 dear friends if God loved us that much we also should love each other amen amen hallelujah tabu tam sa jaga verse 11 no kaitor asuke sung hamjakaba tabu kaitor thaniu sung o kaitor hamjago kini siri khokma baile kaitor thani sung je hamjago aboni proman nukjaglak sung tabu khoroksa na hamjago a hamjak muni bisingti se sung je kaitor na hamjago abo nukjak sinai ge sung je te khoroksa na hamjago abu pur nukjak nai jefur sung nokni ongkhoro जेफोर बिनि गानाव जों बासायो जेफोर बिनि गानाव जों थाङो जेफोर बिनि गानाव थाङै जों बजे काइतन बाय हामजा जाखा काइदर जबनो हामजागो आउनो जों थाङै मा साइलायसिनाय हालेलुया खरकसते जों जे हामजाग लायो आ हामजागो नुकजागना नांसिनाय कथालायना नांसिनाय जों खरकसते कुथुमलायना नांसिनाय खरकसते जों कमप्लेन करिं लायना नांसिनाय ओके बबो बिनि बदलपु बबो अमक बदलपु कक्स सालाया कस कथालाया के बाहिं लायसिनायबा कक्स सालायना नांनाय कथालायना नांनाय गोरों साका याप्रि सालायना नांनाय काइतनि मुंखु सुकनि बागै ताङि हिनमाला काइतो त हामजाखा जों no जों डिमान्ड खालायापानो काइतर जों हामजाग्रादि हिनजापानो बसनो हामजाखा जिसु ख्रिस्टनो रoi हामजाखा हालेलुया जिसु ख्रिस्टनो रoi जोंनो मोथांखा ताबो मोथांजाकमु हामजाकमु चिन्तानि सकपाइखा ताबो खरकसानो जों बाहायके केयार खालायलाय बाहायके जों ओके मिनि थानियो सामुंगो चुगै बनो मोथांजाकमुङो ओके याप्रि शेरे थनियो जों बाहायके सामुंगो चुखा आबाहायके ताबो हामजाकमा चिनि बिसिङो नुकजाक सिनाय
Hallelujah. Praise the Lord. Hamzak ma jefru chini bisingo bahake nukjak nai abo tamung na hingke sing je kaito na hamzago abuni proman ajorawono srai ang sinai. Hallelujah. Praise the Lord. Obo hake no sing 12 porike nugo no one has ever seen God. Kaito na kebo nung nai keriko. But if we love each other, tomono sing koroksa te koroksa obo hake hamzak like God lives in us. Kaito chini bisingo tongo. And his love is made perfect us. Tei jefro oba hake hamzak layo oba hake yapri shalayo afruno perfect mani abo chini thani nukjak sinai. Amen. Tei kaito nukjak sinai. Sengkebuni thaniwo ei ko chini kaito nahadik chini jisu naidi khini sing phunugui maniya. But jefro koroksa sing hamzak lainai. Koroksa sing jefro okay koroksa jefro sing chuba lainai. Koroksa ni bagai sing jefro living sacrifice khlainai. Sakno point runani bagai reading nai. Afru se kaitor je chini bisingo tongo. Te kaitor je kathang abo borok nuknai. Afru se kaitor tongmani no borok nuknai te kaitor sabo bahai abono srai ke borok sininai. Piaba sing physically le omani kaitor obani jisu ni lokuno thani phunugui manliya. But jefru koroksa sing hamzak lainai. A hamzak mun chini bisingo nukjak nai. Afruno kaitor bahai no srai ke lokuno thani wo nukjak nai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Obagino verse 13 singtam no. We know that we live in God and He lives in us. Simon di kaitor. Okay. We know that we live in God. Singtabo kaitoro. He lives in us. Tabo kaitor bachini bisingo because He gave us His Spirit. Tangihin ke tabuk. Okay. Kaitor chini langmo samung khranya bakai fola katha no rakha. Holy Spirit no rakha. Hallelujah. Taba Holy Spirit chini langmo samung khlayo. Abuni bagai no sing o jaga te srai ke buji jangai tamo. Naidi Jisu Christ jefro sungsaro tongo. Afro waire wainu saw ang thangke normni bagai saw nei. Tange Jisu Christ no sungnugo tabo Galileo tongkangke bo Jerusalem tongai mania. Okay. Hake ba physical ota. Tabo Galili himi tongo bo bagai Jerusalem sogini ba. Bo Galili singke ba. Physically ko bahai. Jemon tabo ang ani kamio tongo, ang nini kamio sokpai mania. But Holy Spirit sokpai mani ke tam bagai bebak zorao no chungbai tongnani bagai. Hallelujah. Jemon ang bai tabo Holy Spirit kaitor samungklai tong ani langmawo same obha ke nini langmawo. Okay, ani logi tong mahai ni logi tongo, jotoni logi tongo. Abuni bagini Holy Spirit horjago. So Holy Spirit samung tamung ke okay, complete Jisu Christo abo chini jotoni thani wo always nukjak thang always kaitoni phan abo nukjak thang jotoni thani wono. Abuni bagino sing tabuk tamong ke kaitor or sing verse 13 sing tam nukun ke we know that we live in God. Tabuk sing kaitor te kaitor chini bisingo bahai ke enggang ke He gave us His Spirit. Tabuk bini phalana roi tabuk always sing bai baksa chini logiwo. Amen. Hallelujah. Verse 14 porike sing tam no have seen and testify that the Father sent His Son to be the Savior of this world. Okay, busla no Jisu Christo tangai rohor ka hangke sing o joto borok ni bagai as a mathangnai as a lama as a kubui as a langma hisabe ro horka tabuk singlo sungsar tamne bagai singke o sungsaro khoroksa hamjagai Jisu Christo no kaito no okay funugna ni bagai kaito je kaham kaito je kathar kaito je mathangnai abono funug lainani bagai. Amen. Hallelujah. Abon bago sungsara nang rang azina ni abon ni target ta khlai di. Okay, rang azi di phiaba rang azi mani bai kaitor pelai tong thok jaga bahaya. Rang azi wi phano, rang azi ya phano ba nang o sungsara ganang phano, gri phano, bigra phano jespa nang thang nang porijak da doesn't matter. But Jisu Christo toi je nang borok kata lengkha, ak kata lengmani mari hamjak ma bisingte. Okay, nang je living sacrifice khlai. Okay, khoroksa hamjak lai. Okay, singje ya pri shalai mani bai ajaga sab nukjang ga kaito nukjago hake sabni mungko sok ongke kaito ni mungko songo kaito musungjak mani sini thaniwo obono sing khoroksa hamjak laima bai choba laima bai living sacrifice khlai laima bai ajaga kaito nukjak siteng te kaito ni mungko sok lobjak siteng aboni bagin sing osungsaro. Hallelujah. Praise the Lord. Tang hinke o je hamjak laima o je khoroksa choba laima abo tamong na hinke okay abo always kaito ni mungsimi kusuk lobjak nai te boraro mthangjak mung sokpai nai te tamung na hingangke mthangjak mung sokpai ungke ba molbrun langma bining sinai. Okay, komor mau tai sogina nanglak abo bagin chini thaniwo tabuk bebak no rights kaito rojak bahai ke sing yapri sanai bahai ke tam khlai lainai khoroksa bahai ke choba lainai tamo abono te extra ke kutu ke bujrena nangya. Okay, tangi hingke jeng tabuk Jisu Christo sokpai ma bai aborong srai ke saimanjak tabuk just yapri salanya simisi problem ke yapri seya saimani simi tongo
याप्रि सेजागे आरसो प्रॉब्लेम ताबक साइमान उनके याप्रि बो शेलान्यानि नांसिनाय Hallelujah verse 15 sengnogo whoever confess that Jesus is the son of God has living inside and that person lives in God je Jesu Christ no poito khlayo te bokugwe goshiwo bono kaitoni songdari sajla bono subrai afrutam ongkanke okay azaga seng srai ke dogo tamke that person lives in God aborok bo jaga hongke bo already kas kaitoro Amen. Verse 16 obake sijak tongo so we know the love that God has for us. Okay, we know that the love that God has for us. Okay, and we trust that love. Okay, love is God. Okay, abon yagulongke those who lived in love lives in God. Okay, and love God lives in them. Besok serai kok. Verse 16. Kok bro share kladi tebo tong thogan obono porikangke tebo serai ngane tamni sijak tongke verse 16 no okong sijak tongo we know the love that God has for us kaito ni hamjak mo bahake sokpai ke sengamno saiman ka okay haga kaito chung no hamjak mano chung sawi mano poito bu khlayo chung sawi mano poito bu khlayo kaito rongka hamjak mo kun doubt krei hake hamjagui tongnai borok bo kaito ni bisingo tongo Kaitor sabo hamjak pung sini bisingo hamjak mung tongo okay a hamjak baki sung je pro living sacrifice khlayo okay hamjak mung na di correction sacrifice ma khlayo okay romdi tabu correction borok lamo klai tongka example ta okay bo maybe ringi pan tongka an kise suba phaigera di phiaba Aja te kaisi condition tongo bono sobana thangke nung bezala klai sinai aba haibong muna khoroksa sobana thangka ga taborom de te khoroksa waishu bezala klayo sacrifice tabung nai di Jesu Christ sono sobana phaikya tam mangkha bosu thnya langsio hamjak ma boba hainai di nini ke tamung nai loss bolte no boba hai sacrifice ta chaising samani Jesu Christo tei hamjak mung sok paikha phiaba Jesu Christo theinas nangsio hamjak mani otang theina nangba kokro busi tong hamjak mung condition kre nini kuno manjak nai kre rojak nai simisi obno no hamjak mung condition kre aro okay sungsane hamjak ma ka tamo condition gana nangano bro di hake ang no bro nai duita faising no lab nayo sungsane hamjak ma ke nangano ready ang no nai obong ka sungsane hamjak ma but kaitone hamjak ma bo hai or কোন কন্ডিশন করে নাইদি যিশু খ্রিস্ট সনো হামজাকা আম বাগৈ তামো বুজানা নাংখা তামং খাবন বাগৈ গয়নগা আসাই নাংখা আম বাগৈ তামো ক্রসাকা থৈনানি নাংখা বাহান সকাক জানা নাংখা অবংখা তামো হামজাক মা জেফুর সং তে খরকसन থানি ইয়াফানা থাঙ্গো ওকে আফরু নিজি তামং নাই আবনো তে ওয়ানসুক থাইক্রে tamung khao jaga bo Jesu Christo bothar jakna sa nangsio hamjak ma phunongna thangtiniwo same ni nani life o obahai nang nai khorak sesung thaneo je prosung hamjak ba yaphana ni thangnai practically okay afro maybe nang bo bothar jaknani ba kosto rojaknani ba nini mungsapono lab angnani kre ngi mano so hamjakna thangtiniwo hamjakma phunongna thangtiniwo nini labta na sikdi ate khoroksani benefit ate khoroksani lab no sa na sikdi Hallelujah. Praise the Lord. Taishuk bu phang je pro bu thai kabang thayo. Okay. Azaga bo te khoroksana sarana ni bagi se. Kun dino taishuk bu phang no taishuk kumun chama ni no nukhabon nang. Taishuk bu phang kun din taishuk kumun chara saba. Saya but bu thai kumun ke boro bini ro. Sabosa te khoroksa sawo te khoroksa benefit mano. Abo haikeno hamjak mung tabu nini ani thani sok paikha a hamjak mabo te khoroksa ni benefit ni bagai. आज जगह नंगनी फायदा ता नासिक दी जेहेतु नीने आनी फायदा करे आवनो न सैक्रिफाइस हनो ओके सो फायदे जों ताबो हामजाक मुसक पाइखा आकाई तो से हामजाक मा आकाई तो ने हामजाक मा वस जों तार माने न काई तो रो हालेलुया आबुनि बागै न फायदे ते खरकसन बेनिफिट नि बागै आ हामजाक मानो जों फुनोग लाइसुवानो सैक्रिफाइस खालाय जों या प्रिशा लाइसुवानो Hallelujah. Praise the Lord. Thashuk bufang o thashuk buthai kabang ma
te khoroksa sawi benefit manmani hai phari Jisu Christ toi tabu kaitone hamjakma chintani kwbangma o hamjakma te khoroksa ni benefit ni bagai angsitung te khoroksa ni okay kahamni bagai angsitung nang ang to already kaham sokpaikha phari te khoroksa ni kahamni bagai sing o hamjakma no sing yafalayano tamle God is love kaitor hamjakmung tabu who lives in love lives in God tabu a hamjakmungo nang tongo a hamjakni bagai appreciate maneno nang kaitor tongo amen God lives in them te kaitor bo borok baino tongo abahai borok baino praise the Lord verse 17 this is how love is made perfect in us abahai ke sa hamjakma perfectly chintaniwo hallelujah tamle perfect khlayu singno abahai ke no that we can be without fear te japro abahai hamjakman chintani tongo afro singte kirinani nangya on the day God judge us they a judgment haikaba bus ni jorawo te kirijak nai kirei tangi hinmale nang hamjak mongo hamjak muni bagai nang sacrifice khlayo abuni bagai because in this world we are like him tangi hinke sing osung saro tongphano because in this world we are like him sing osung saro no haipana sing sabo hayengke sing kaitor haise tangi hinke kaitone hamjak ma sin thani sok paikha kaitor hamjak mani bagai bini songdari sajlano sacrifice khlaikya hori roh kosung saro Jisu Christo phaitam khlaikya a hamjak muni bagai haina hai sakno rokha okay phari tabuk sungbo a hamjak muni bagai haina hai sung sakno ro lainai hake jepro bujo basainai afro sondro jaknai kiri jaknai tei krei ngi thangnai hallelujah praise the Lord verse 17 jingno soike hamjak rona ke bus thomjakma salo singno soike hamjak roma ke bus thomjakma salo jing bkha ragna bagise nokhnable tamni hunba bo o sungsaro tongma tuino jingbo tongo like him praise the Lord like him okay naidi bus mani kuma bor kirijago judgment man kuma bor kirijago kaitor hamjaka jingno Jisu Christ satoi kaitor siminai pedi kaitor sacrifice khlaikya buslano Jisu sacrifice khlaikya bini busakno tabuk chin khani sokpaikya hamjakmung jingbo tabuk sacrifice ma khlainai chini te khoroksa takungni bagai tarmane no complete hallelujah kaitor boto kaitono buslano rohorka sacrifice khlaikya buslano te obake sacrifice khlaikya Jisu Christ bini busakno tabuk chin khani sokpaikya tabuk sung sacrifice khlaini chini busakno haike jepru judgment ni jorawo nangte kirina nangya nang khom ke fan ganang ke kirima kri ke nang tongi mansinai amen praise the Lord tongthokdi okay amusuk opportunity ka hamni ani thaniwo tabo opportunity use khlanya ni yadba okay tam tongnin thaniwo borok rangsano rangrimia hamjak mung rimano nang okay borok mungsa sanai nang rimia but kothoma ka ham nang rimano mathangjak muni lama nang rimano amen nangse ganang tai sap tongba khoroksa borok rang 1000 sanka 1000 paithang payu khoroksa borok mairum 50 kg sanka 50 kg mairum paithang payu but khoroksa borong thani nang je hamjak mu ya farmani nang je muthangjak mu ya farmani nang je a molbrumni lama ya farmani abati komoria abat tongphrainai so ganang sabo nang je remani abakat molbrumni but khoroksa sungsung sara je mani bai chuba laimana srapsani tasuba dihmania ma chuba lainai fiaba nini thanibo tabuk ang hai borok okay oba haike soi kaitoro kaitoni kok sanai borok rangolo ganang manai ba tomno khoroksa sana rang sanbaga brother rang 10000 gradi ang boro rang kari mani ang rang income khlainya moton samusi khlaya ang boro rang kari manai ba amo kengma borok ana saja gyango especially tang saja yang gangke okay nangi tong rang ambagai please rang kisa suba gradi hini sau ang rang income khlainya ni samungkus khlaya ang boro rang manai ang rang rimenya te kubonano sandi mathangjak muni bagai bible kok sukrubi sadhini ang sukrubi saimano okay tongna ano bahake prayer khlaina te prayer khlanya bagai tam nang poito bahake phaina ba ana singdi ang abno ya phari mano but ano rang 10000 sanka ang boro rang nai ba ang rang rimenya okay just ang pocket khorso ni bagai yang gari thok dana nango bike thok dana nango tai nogo mai khopsa salai dro je pru jora mano okay dogan raja jau
abo Bisramganj market ane market tongo mane dokan tongo noro phai visit khaipi mano okay aja kisa xerox khlaike ba photo print khlaike jemma mani khoksa khokne abani petrol khorso bongo oba kena mairum paithini bongo mugi tong paithini asmen khushi ang okay ke tabuk aboni sila extra ano 50,000 rang regara di 10,000 rang regara di not possible ang rimanya tangin kan thaniwo ang rango gonangya ang rang gonang na bagai rang income khlai tongya ang tamung gangke osungsaro kothoma kaham pinani bagai okay kaitoni kok apply kok no sanani bagai aboni bagai ang life no sacrifice khaijak yes ang bote businessman koto rongei tamong kake rang kebang aji mano ang okay tomong na abo rang kebang aji na thangke ang kaitono yakana nangnai so ang tam sacrifice khlai tong sengsara ang ganang ko ngi mano rang ganang ko ngi mano businessman koto ngi mano but ang abono sacrifice khlai kya tang hinke ani kaitoni hamjak ma torko go ang je mthangjak pung man kha kaitoro abo torko go rang ni slai so rang abo tini ani yafa kringi mano but mthangjak mani logi tongo so mthangjak mung tongo abo torko ge diba ga am mthangjak muno nangu aboni bagino obono na angba kebagui tongo te obono yakaria sengsani srapsa tongthongni bagai ang ani mthangjak muno yakari baheng nai ba am bagin ang obono yakaria so aboni bagin faidi ang tang okongno sawi tong kangke nini thani je tongo nang obono expert angdi maybe nini thani sengsani mungsasuk kri ingmani bai borok kebangma jorawo nono logi tonyangi mano kengma jora nono sajak yangi mano it's okay okay borok sajak ya baile tamna tongba ang kaitoni mokolo ketar kaham mazra kri abono ang nangkugo nengbo tini kaitoni mokolo ketar kaham mazra kri abono nengbo nangkugo so ak ketar kaham mazra kri tong tini wo okay tabu kebangma borok bai nasle jaknani nango kengma borok bai logi rezagi ango te kebangma borok ni nangmano neng supungiri mani ango borok rang nangi tongmazaro neng rang ri mani ya okay borok kebang mani kaham sarmazaro neng mani kaham yapari mani ya reason ka abonin thani kre but nin thani tam tongke mthangjaknani abusli tongo hallelujah kaitoni kok so o kok no ya phadi obno proud ya phadi direct sadi an than rangsak kuri rangbo kuri kunphan kuri singsani sampati but mathangsak ne bagi kaitoni kok tongo kothma ka ham tongo nang khana sadi abos nang khana nai hallelujah praise the lord phadi abuni bagi no ozorabo sing sai srai ke hamjak mutamo nos han abno sing oro okay sereng layo okay aba hakian jisu kristo seganang sab tongba boba musungke phaikang keno sida rangsak budul ya pharpaiman khamo ble rangsak budul ya pharba bo sing tamnang rangsak nangya sing muthangjak musunango aboni bagai muthangjak mus ya pharpayu hallelujah praise the lord borangsak ni nogo asai phaiman khamo bini target rangsak ni nogo asari phanenia bini target ge singno chokna ho molbur mi khlainani se amen singbabuno srai thai jisu kristo phaikeno rangsak ni nok tangere phaiman khamu singno jisu kristo phaikang keno singno sida rang bele ya phariman phaikamu haipono rang bele ya phar phaiba singno rangsak ya phar phaiba boni jisi guainago sasai phayo so jisu kristo phaimani singno rang ya phar phainani buya jisu kristo phaimani singno jaga sida rangsak ni nok tangnani bagi buya sing mathangjakna nango sumsokni phiok jaknani nango sing molbrum ni langmao sok painani nango sing kaitoni hamjak mung khobjaknani nango aboni bagai jisu kristo phayo abono so fulfill kaiklango okay so aboni bagai no faidi sing bo haino o sengsaro tamo tanggei abono sing slai thai kering theng rango kering theng rangsago ichoke nengganang jisu kristo bo kaitoni kogo mthangjak mungo abo enough abono tuini neng khomdi abono tuini neng khafang sarangdi abono tuini neng balai ke enjoy khlaidi ke bo bai mungsasak sajak honi bukha dukhona mata thangni sanardi borok tam saya tongba sanardi okay so aboni bagino verse 18 there where God's love is jajaga kaiton hamjakma there is no fear wow jajaga kaiton hamjakma ja kirima kre hallelujah praise the lord tini kuma borok no ana sao nini saving tamo ni sao abo nogo wasu ko gongkhoro tam khadijak tong nang tam ka sana future honai okay jajaga kaiton hamjakma ni logi tong ar taitam kirima ba okay tomonang mase yang itu angkang kau samni lasima singsang na kaito ni se so kaito ran kun dina mase ala bethadia hallelujah am bagai na verse 18 18 porina ba te phan manai te bu tong thok nai nang te bu khapang sarang nai tamsa where God's love is there is no fear hamjak nai borok kiria arkama ke direct sikya but te bu kuthuk kuk translation ke bahai je jaga kaito ni hamjak ma a thayo kirma kre hini sau hallelujah ke jaga kaitoni hamjakmani logiwo
ara tamni kirima ba ara tai tamni kirima hallelujah praise the Lord nang kiri jotong rang kri ne ang direct saw ani ya rang kri but an logi kai to tongo nang okong na sasidi ani logi rang kri but kai to tongo hallelujah tang hinke ang osung saro keplai ke tongna bagi rang nang ya ang osung saro keplai ke tongna bagi kai to no sunango amen naidi ang nugo kema rang genang rok rang tongo hospital klaija doktor saka mo rang ba englia okay rang ba englia chin ya fa krikha o sanam naisa tag naisa bosu sisinai bin thani ose khorok bom sidi tam aro tam buji jagnai jephar rang kre sak tongai sak logiria takhu bohuk tongai bote kebani phan krikha sobanani apur borok sabono nasik ke kaitro nasigo geneng angle tabuk se okay tabuk no seng buji paikha bisnao klaina nangya ko kuno bemarok krikho tabuk seng buji paikha tamo kaito nani langmo nangsugo neng sik tarikha kamtai sab tongba hallelujah praise the Lord naidi jesepar rang nangdi kaisa bhai jora sokpainai rang samgo chugya nang jesepar phan gnangdi nin phan samgo chugya nang jesepar takuk buku kebangdi a takuk buku samgo chugya afro nang sabono mana signa ke kaito no so nang le already kaito ro nang already a mathangjak mo already nang kaplayo so tongthukdi khapang serangdi hallelujah tang hinke nang tini je position je thayo tongo nang kaitori mungku sukni bagai hallelujah kaito ni hawo nang samgo chukha aboni bagai kaito no amsuk position ka hamno rakha ambagi sungsani tamo tong kre abonote bekha dukhota nangdi nini logio malik tongo malik sabongke kaito amen nini logio sab tong malik tongo a malik sab kaito je jaga malik tongo ar kirima kre wow je jaga kaito tongo ar kirima kre nang boro kaito ro nini bagi te kirimung krikha nang tong thok sidi hallelujah praise the Lord khapang srangdi hallelujah hallelujah because God's perfect love drives out fear ni sao kaito ni hamjak ba sno kirimung ni si phiyogoi to payo okay it is punishment that makes a person fear borok no sab sikiring ke botharjak mung punishment se borok no sikiro se chini bagi punishment se kering ka tangi kirinani ba kiri thai sabni je tawpon kaitor kore bosi kirinani nango tangi kirina nangke kaitor kore mano judgment tongo kaitor kore mane no satok jak mung tongo so nang kaitor nini bagi satok jak mung kore nini bagi judgment kore nang ke to so tong thok sidi khapang surangdi amen so love is not made perfect in the persons who fears ni sao am bagen je kirinai okay je kirui tongnai okay abo tar mane bo kaitor ko sikri kha borok hallelujah praise the Lord hallelujah kaitor kaham ang teisa poribar no kok brok bo kaham ke khanadi norok porikhana teisa porian khanadi hamjak nai borok kiriya phia soi ke hamjak ma bo kiriya angro tamni hanba kirima bai bo satok jago te bo soi ke hamjagi manja serai kok hallelujah praise the Lord serai kok te kunaro explain khaina susu nanglia okay verse 19 terms of we love because God first loved us phiaba hamjaku nang kaito na hamjagu ya kaito no hamjagrao kaito sungno hamjagrao kaito sungno hamjagra khaba kaito ni hamjakwan sin thani sokpai khaba tabuk tamo hongke sung bahaino singo tabuk sung hamjagun bisingo tabuk tamni bagengke te correction benefit ni bagai amen praise the Lord hallelujah verse 20 hamjagung bi if people say I love God okay but hate their brothers and sisters they are liar ang kaito na hamjagu kaito hamjagman thani sokpai ang kaito na hamjagule hno bini takukno naslero bini takukno sajagya ungo hungke okay bini takukno sajagya ungo hungke okay bini takukno sajagya ungo hungke ba naslero hungke hamjagya ungo hungke a jagole a hamjak mung kono abo maganang sing sing abo tatal sing mani klai sinai so those who do not love their brothers and sisters whom they have seen cannot love God whom they have never seen nisau awon bagane kaito no waisa por nugya ko nang bono hamjago hni saitongo ni nugmani takungno sung hamjagraya bahke nang annu kya kaito no hamjago ni saitong ba so aboni bagen tabuk sung waisa pon kaito nugya kono sung bini hamjak mun bisingte sung tamo a hamjak mo sokpa kya mathangjak mo sokpa kya tabuk chini je nugui tongmani okay takuk bukuk jati masak jotoni thaniwa a hamjak mong nugjakna nangnai amen hallelujah okay khoroksa suk
ang kaitono hamjago hनै sawi bini takukno naslerke a borok tatalse tamni hinba bo mokol bai nukmani takukno se hamjagya hinke okay hamjagya hinke bo waisa phano nugyaku kaitono bake hamjakmani klainai abahaita so abon bagino sing verse 21 obaken sawo tamo those who love God must also love their brothers and sisters nang kaitono na hamjago a kaitono hunke nang nini takuk bukukno ma hamjaknai a hamjakmung soginyane baginin takuk bukuni thaniwo nang living sacrifice ma klainai tangmale a jaga nang benefit ta naitukdi okay benefit already nang manjak but nang a nini takukno hamjakna thangtiniwo nini takukno chobana thangtiniwo nini takukni thaniwo okay nini takukni thaniwo mungsa kaham klaina thangtiniwo maybe nang bathar jangna pha nang mano tok jangna pha nang mano same tini kothoma kaham pir janai rok pirnai rok okay tini borong thani jisuni kok sayo haibon tam khlaijang ka satok pitok khlaijago but nang thidi hini da borok kothoma kaham saiba nang mathangjak thung hini sible hallelujah nono jisuni kok tangi sarjagi tong tangi bini kok kami bebak ganang sajagi tong mathangjak thung nang abuni bagise hallelujah praise the lord tangi mana jisu christ simisu kothuni mesene thangai basanai so sengje jisunu khulomui tongo bo o jisu ka kathang jisu hallelujah hallelujah amun bagene bo simino go sinai butongo tamne angno lama langmate kubui tini sigore kepana bake go simanai kriko angno lama langma kubui hne sabongke jisu christ amen belai tongthoka khapang srangka tini live ni bisingtei hallelujah kaitor sungno belai ke hamjago a hamjakmani bagene sung tini o jaga laibo te hambai jo to laibo phainai rokno nangbo kaitoni kokno belai hamjago aboni bagene nang tini laibo aboni bagene nang tini comments khlai tongo so o hamjakma obo haikeno always nokjak phlaimano tongsiteng kaitoni phaisingo tangi hinke sung nukhung kaisa se sung nok kaisa se chini duty khoroksa te khoroksa hamjak lainani okay kaplai ke appreciate lainani kaitoni mungno koso khlai lainani amen okay hinke amo sunung siteng phadi kaitono sung hambai layane tini bo sung 1 hour yes gonta kaisa joranai ma laika kaitoni kokni bagai khaklai norok tini magnang liana keba magnang nai to tong okay ang hamari man kang bless sungkha to tong khoroksa sek hallelujah praise the lord phadi hambai layan father thank you so much nang tini bless khlaiken ni kaplai kok baike yes lord you're enough in our life thank you so much for everything thank you lord our life tongnai te yaglo khnanai jotoni saka jisunin thik tana sarso bokrong sim yakong zara te lord nini kok nga busule ka hamse o lord of busule ka hamja ja klayara asayo yes je khnanai jotoni saka nang hamari klai tongo te kaplai ke samung klai tongo babak nin thana ya farlo thank you so much for everything sanukung kaisa se onokni bokrong nang se afa in jesus name amen amen hallelujah praise the lord okay belai hambai okay am sunung siteng kaitor kaham mini khairok ma hamjak maro paiplaya amen okay